نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. An verite, nou program, se enn program spesialman pou bann zenn, enn konze dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan nou pou gete, tou seki nou dir, se bann kiksoz ki li aplik lor sakenn mizilman, ki li zenn oubien li adilt. Nou tou bizin fer salat. Li inportan nou tou vinn masjid boner, lir Koran, swiv leson, pa perdi letan. Tou seki nou tande yer, se pa, kouma dir, zis pou bann zenn. Li aplik lor nou tou. Sa enn. E deziem, tou seki nou dir, se pa bann kiksoz ki nou fer li selman dan konze. Li enn kiksoz ki nou sipoze pe fer toutlong nou lavi. Nou salat, lektir Koran, aprann nou din, pa perdi letan. Me se pa zis dan konze ki li konsern nou sa. Toutlong nou lavi. Donk, pena nanye spesial, eksepte ki nou bizin rapel nou de bann kiksoz ki se deza bann prinsip de nou lavi antan ke mizilman, afin ki nou viv kom enn bon mizilman dan konze. Atansion nou tom dan fitna, atansion nou tom dan bann pese. Antan ke insan, nou tou, nou arive tom dan bann pese. Sirtou bann zenn. Enn zenn, li pli fasil tom dan pese. Tandans la, vag la for, tou so bann kamarad, mem tandans. Alor, pou reziste kont fitna, parfwa li vinn difisil pou bann zenn. Sa enn. E deziem, parey kouma nou ena bann, kouma nou apel bann lepok moubarak, Ramadan, 10 premie zour Dhil Hijja, se bann lokazion ki li pli motiv nou pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Me koumsa mem, nou ena bann lokazion, nou kapav dir satanik. Kot, kan sa bann lokazion la vini, kouma dir, sertin bann zenn, zot ti korek, zot tonbe. Kouma Shaitan insit zot pou vinn bann dezobeisan. Me tou dimoun pe danse, danse twa osi. Tou dimoun pe al kas enn poz par isi, pe al Caudan, pe al, sipa, Bagatelle, be al fer enn letour twa osi. Vedir, nou tou nou kone, nou pe viv dan sa pei la, tou sa bann ane ki nou temwagn lafin lane la, lafin lane, li enn lepok de fitna. Lafin lane, li enn lepok de fitna kot, kouma dir, ena zenn glise, ena adilt glise. Akoz sa, li inportan ki, kouma dir, nou fer enn rapel parey. Pa perdi letan. Tini ferm lor to salat, lir to Koran, fer to bann azkar, atas twa avek masjid, atas twa avek bann hilaqu dhikr, bann plas kot pe ansegn din, tousala li inportan, afin ki nou protez noumem. Alor, seki nou pou explike, bien, nou ena de pwin ankor ki nou pou explike apre Fajar, seki nou pe koze aster la avan Fajar, se enn pwin ki li pa konsern zis bann zenn, li konsern nou tou. Li napa enn pwin ki, kouma dir, zis dan konze sa, toutlong nou lavi. Eksepte ki dan konze, kan nou pe gagn plis letan, alor la, se kouma dir, la nou napa tir letan pou sa, be kan nou pou tir letan pou sa? Si la nou pa pe gagn sa traka la, be kan nou pou gagn sa traka la? Se, o twa zenn, dan konze, se enn meyer lokazion pou to poz twa kestion, kot laverite ete? Kot laverite ete? Li isi, li laba. Anverite, premie kiksoz ki nou bizin kone, laverite li kler. Laverite, li kler. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn koz avek so bann sahaba, li'nn dir, "Taraktukum ala al-bayda." Mo'nn kit zot lor enn klarte, layluha kanahariha. So lanwit, li parey kouma so lazourne, otan kler ki lanwit li egal a lazourne. Donk, laverite, li otan kler. Pa vinn dir, "Mo pa pe kone kot laverite ete." Personn pa pou kapav dir, "Mo pa kone kot laverite ete." Ena bann maladi dan leker ki fer nou vinn aveg, oubien ki, koumadir, li met nou dan konfizion, oubien li kre lanbigite, nou pa pe kapav fer diferans. Nou pa pe kapav fer diferans. Sinon, selwi ki li sinser e li pe fer zefor ki bizin, li pou kone kot laverite ete. Me eski to ena kouraz pou aksepte laverite? Eski to ena kouraz pou aksepte laverite? Nou pran leka de Abu Talib. Li ti konn laverite, pa ti konn laverite? Li ti konn laverite. E ki li ete avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? So tchatcha. E ki li pe fer pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Li pe defann li. Li konn laverite. Li enn tchatcha de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pe deza defann Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn aksepte Lislam? Non. Li pa'nn aksepte Lislam. Kan li lor li lamor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li al fer da'wa avek li, "O tchatcha, dir la ilaha illallah." Enn fraz ki si ou dir sa, mo pou fer shafaat pou ou. Nou ena enn kote da'wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ena lot kote da'wa de Abu Jahal. Li dir, "To pou kit din de to paran." Enn par bann salaf, enn par bann oulama, mo pe ekout li dan enn koz, li dir, get sa. Ki kalite move frekantasion, ki kalite lefe li ena. Enn dimoun kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek ou. Dir la ilaha illallah. Mo fer shafaat pou ou. Avek ki sazes li'nn dir sa? Avek kantite pitie ki li pe dir, kantite, kouma, lafeksion, konpasion li pe montre. E ki kalite pwa ena dan parol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? O tchatcha, dir la ilaha illallah, mo fer shafaat pou ou. Tchatcha la deza kone la ilaha illallah, se laverite. So tchatcha avek so neve, avek tou mohabat, pe dir, tchatcha aksepte. E kouma nou dir, li'nn touzour defann Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E seki pe invit li ver sa la, ki ete sa? Se so reisit eternel. Li nepli sa dimoun ki, kouma dir, li ena pou al asiz lor tronn, oubien li ena pou al manz briani, oubien li ena pou gagn popilarite. Li'nn fini la, li lor li lamor. Vedir, zwisans dunia, plezir dunia, loner dan dunia, nanye, kouma dir, pa konsern li, kouma dir, se pa sa bann kiksoz la ki pou vinn fer li rekil lor so pa. Me malgre sa, kan bann la dir li, to pou kit din de to papa. Da'wa de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ver laverite. Da'wa de Abu Jahl ver foste. Li'nn swazir pou dir, mo pe mor lor din de mo paran. Be zordi, nou, nou pe vinn pretann ki laverite, enn kiksoz kouma inn garde dan mo pos sa, mo propriete sa, pena mwa ki, kouma dir, glise, pena mwa devie. Non, nou pa kapav kone. E tan ki enn dimoun per laverite, li per foste, tan ki enn dimoun per legarman, li sipliye Allah, li mandie avek Allah, "O Allah, tini mwa ferm, O Allah, tini mwa ferm, O Allah, tini mwa ferm. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك." Tan ki nou fer dwa avek Allah, nou montre ki, "O Allah, se twa ki'nn gid mwa ver laverite, se twa ki pou gid mwa ver laverite, e se twa ki pou tini mwa ferm lor laverite." Inshallah, se enn enn bon sign. Me si koumadir enn dimoun pa pe gagn sa traka la, 20 banane mo lor la, oubien 30 banane mo lor la, koumadir mo ena garanti pou mor lor la, non, nou pena sa garanti la. Fitna, bann frer, li res vini. Li res vini. Lane pase ti ena enn fitna. Apre enn lepok, ou trouv enn lot fitna. Apre 2 an, ou trouv enn lot fitna. Apre 2 an, ou trouv enn lot fitna. Fitna res vini. E li pou res vini, sa. E li pou res vini dan kan de laverite. Pa pou ena fitna lot kote, enn fitna, koumadir, enn fos, fos fitna, vre fitna, ou pou gagn li par isi. Kote laverite, enn kout pe tann dir, se pa 90 % Palestinien zour Allah. Vremem, kan enn inosan, enn mizilman ekout sa, li pe trouv Zwif pe touy Palestinien, twa to vinn zour Palestinien, to vinn, koumadir, koz enn koze osi grav ke sa lor bann Palestinien, sa vinn enn fitna, li tom dan fitna. Pourtan, nou kapav zis dir, wi, enn erer dan koze. Pa akoz sa ou kit laverite. Pa akoz sa ou kit laverite, me ena dimoun, sa bann kiksoz koumsa fer zot tom dan legarman, fer zot tom dan legarman, fer zot eloigne de laverite, eloigne de group de laverite. Enn kiksoz ki nou deza dir, nou abitie dir, li inportan nou res dir li. Di laverite, se pa enn kiksoz ki sertin zwazo dan ler pe sarye sa, oubien sertin pwason dan lamer pe sarye sa, oubien sertin zanimo feros dan dezer pe sarye sa. Non, laverite se sertin parmi ou frer lor later pe servi sa. Si koumadir ou ena sa maladi pa gagn figir, ou pa gagn sannla so figir, lot la so figir. E Allah inn dekret ki laverite, li, sa frer ki ou pa pe gagn so figir la, se li ki pou sarye sa, lerla ki ou pou al dan ladestriksion la. Laverite, li exis, li la. Li obligatwarman la, parski sa se din Allah, Allah inn pran responsabilite pou prezerv li. Se pa mwa ki pou dikte Allah, o Allah, laverite bizin obligatwarman dan Plaine Verte, hein? Laverite obligatwarman dan Vale Pito, obligatwarman bizin ena laverite dan Vale de Pret. Non, Allah Rabbul Alamin, li met laverite dan ninport ki kwin. Twa dir si pa Souillac enn trou dan Moris sa. Twa dir si pa Vel enn lakanpagn dan Moris sa. Gete ki to pou dir twa. Allah pa pran permision ar twa, li. Allah Rabbul Alamin, li pa pran permision, ni li konsilte twa, se pa, ki zot dir lepep morisien, kapav met laverite dan lenor, kapav met laverite dan lesid, kapav met laverite dan les, lwes. Ni li pran permision kikenn, ni li selwi ki kone konsilte kikenn. Li kone kisannla ki merit laverite, li fer faver lor li, li met li lor laverite. Alor, o twa zenn, sirtou bann ki al kolez, sirtou bann ki al kolez, ena enn kanpagn plis ki feros fer pou ki enn dimoun li kit as-salafiya. Dan kolez, enn fason parle, dir non, pa koz kont Sunna Jamaat, parski Sunna Jamaat pa vinn nou lekol. Pa koz kont Sunna Jamaat, pa koz kont Tablig. Me gramatin tanto res koz kont Salafi. E nou ena prev sa. Pa koumadir, nou pe koz apepre. Gramatin tanto pran plezir avek bann zenes Salafi. Gramatin tanto pik pike, pik pike. Alor, se bann fitna. Nou bann zenn, zot an danze, zot din an danze, zot salafiya an danze. Parfwa nou glise dan konze, li enn lokazion. Reget enn kout, repoz twa kestion, kot laverite ete? Eski mo pe al dan bon direksion oubien non? Laverite, nou pa get figir de selwi ki pe invit ver sa. Nou pa get figir de bann ki reponn a sa lapel la. Laverite, nou get ki, eski se sa laverite, vedir li sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala? Enn fwa ki nou trouv sa se laverite, vedir li sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou pena okenn swa pou nou prop dibien, exsepte ki nou swiv laverite. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Enn mu'min, enn mu'mina, li pena swa. Kan Allah Taala ek so Rasoul finn dekret enn kiksoz, li pena swa, li zis ena pou aksepte ki ve Allah inn dekret seki meyer pou li, pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala, li dekret seki meyer pou nou, nou ena zis pou swiv. Nou ena enn Kreater, li inn kre sa lemond la. Li konn nou, li konn seki bon pou nou, li konn seki aport nou ditor, ki kiksoz pou aport nou ditor. Nou pe vinn opoz enn Rab parey. Opoz laverite, se pa ou'nn swazir pou opoz, par exanp, se pa Al-Huda wa Nour, ou'nn swazir pou opoz tel figir, tel figir, non. Opoz laverite, ou'nn swazir pou opoz Allah. Pena lot langaz sa. Se samem langaz la sa. Opoz laverite, ou'nn swazir pou opoz Allah. Be, nou abitie dir, pran latet, pik tap ar miray, latet pou kase. Be ou pran latet, ou pil ar montagn. Ou kone ki pou ariv ou dan dunya ek axirat? Allah Taala protez nou. Allah Taala protez nou. Alor, fitna pou ena, e parmi bann gro fitna ki parfwa fatig sertin bann frer petet, se erer de bann ki lor laverite. Erer de bann ki lor laverite, sa, se enn kiksoz ki li normal. Par exanp, dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid, li lor laverite, lor foste? Lor laverite. Li rant dan enn landrwa, pe fer da'wa, bannla dir saba'na, olie aslamna. Saba'na vedir nou sanz nou relizion. Nou pe sanz nou relizion, nou pe sanz nou relizion. E kan bannla pe dir sa, anverite zot pe dir, nou pe aksepte Lislam. Khalid touy sa bann dimoun la. Khalid radiyallahu anhu touy sa bann dimoun la. Ki li'nn touye la? Li'nn touy mizilman. Enn ti erer sa, enn gro erer. Enn ti erer sa, enn gro erer. Par exanp, nou pran enn exanp. Enn lane, mo bliye ki lane, mwa, dan koze, mo dir, Bhai Parvez Kariman, li'nn fer boukou dan sa pei la, li'nn invit ver tawhid, li pa'nn invit ver shirk, li'nn konbat shirk. Mo parol ti kler, nou size ti ete Larabi Saoudit, so kontribision dan da'wa. Me efektivman, Larabi, li pran zanfan depi antie lemond, li ansegn zot tawhid, retourn zot zot pei, invit ver tawhid, e parfwa li donn zot enn larzan, invit ver tawhid. Bhai Parvez ti parmi. Mo parol ti kler, li. Nou pe koz bon lor Bhai Parvez. Me anmemtan, nou dir, non, pa krwar, parski kifer nou dir sa langaz la, parski ena prezant li koumadir mama, koumadir pa finn exist enn personalite kouma dan listwar. Non, li enn personalite parey kouma tou personalite. E efektivman, li ti ena so par delegarman. Nou ti dir, koumadir, li normal pou nou sa, se pa kouma nou finn fer enn krim. Bann la inn prezant sa enn kalite krim sa. Koumadir pena pli gran krim ki sa. Ale, mo poz enn kestion. Fer koumadir seki mo ti dir la, li enn krim. Bhai Parvez ena enn serten legarman dan li. Efektivman, bann la inn fek pibliye so legarman. Nou, nou'nn zis dir, bann la inn proklam li. Get kouma li pe ansegn liv, gete, Sayyid Qutb. Nou, nou dir, inshallah, so lignorans sa. Inshallah, so lignorans, li pa'nn kone. Ti tandans sa lepok la dan Makka, tou bann ki al aprann dan Makka, zot krwar Sayyid Qutb enn gran dimoun, enn gran, gran, ok. Me pou nou, li indik kiksoz. Pe ansegn liv Sayyid Qutb, li pa enn ti zafer sa. Li enn gran, ki pe, parski Sayyid Qutb, li enn dimoun ki nou kapav dir, ena akida Shia dan li, ena akida Khawarij dan li, ena akida Murji'a dan li, ena akida Soufi dan li, ena tou dan li. Ena tou dan li. Pa enn ti egare sa, Sayyid Qutb. Enn gro egare. Ayla, Bhai Parvez pe ansegn so liv. pe prezant li kom enn ero de Lislam, ki, koumadir, pou nou, sa se, li enn legarman. Nou'nn dir, nou minn, e ala to'nn amenn prev, nou ena nou prev, nou, me ala to'nn ranforsi nou prev. Si nou dir, sete enn erer, Al-Huda wa Nour inn dir Baig Parvez ena legarman. Pourtan, dan listwar, nou ena bann imam Ahlus Sunnah. Ki imam? Imam Ahlus Sunnah vedir enn alim, enn alim, Baig Parvez zame ti enn alim. E nou osi zame nou prezant nou kom alim. Sa, nou listwar, li koni sa. Mwa, mo abitie dir, mo enn tawhid, mwa. Mo'nn grandi, mo'nn aprann ek Baig Parvez, mo'nn aprann ek sel. Nou ti konn sa tandans la. Sa lepok la, pa ti pe tande, sipa Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, Sheikh Al-Albani, exsepte sa lepok la, nou kapav dir, Nakchedi ti pe tradir enn de liv, Nakchedi ti pe tradir enn liv Al-Albani, le nom Al-Albani ti pe tande enn tipe. Sinon, Bin Baz, Uthaymin, pa ti pe tande sa. Mo'nn deza dir, mo redir. Enn lane avan mo al aprann, mo enn pros ti al fer Hajj. Kan li'nn retourne, li'nn retourn avek enn liv Aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a an Urdu. E mwa, mo ti dan Lower, mo pe fer Urdu Main. Mo pran liv, mo pe lir. Enn liv sorti Larabi, Aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a. Mwa, premie zafer, kan mo'nn get sa tit la, mo dir, be, Sunnah Jamaat ki pe fer dan Larabi? Sa se mo premie reaksion. Ki mo ete mwa? Mo enn zelev Parvez. Ki mo ete mwa? Mo enn zelev de Selmia. Kan mo'nn get tit Aqida Ahlus Sunnah, mo pe dir, liv Sunnah Jamaat ki pe fer dan Larabi Saoudit? Mo lir, kan mo lir, mo trouve, ala ena lame ki pe koze sa. Ala ena figir ki pe koze sa. Mo pran mwa kot mo janab. Mo janab, ki pe koze sa? Ki mo ete? Mo tawhid. Mo pa enn Sunnah Jamaat, mwa. Mo pa ti enn Sunnah Jamaat, mwa. Mo'nn lager kont Sunnah Jamaat dan mo landrwa. Bann la ti bat mwa. Mo koni kom enn tawhid. Mo'nn grandi kom enn tawhid. Me ki ti mo aqida? Mo pa mem kone aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a. Mo pa mem konn Sheikh Uthaymin. E kan pe dir Allah ena figir, Allah ena lame, mo'nn trouv sa, kouma dir, monstrie. E kiete sa? Pe pran sa, tawhid, twa zordi tawhid, to vinn explik mwa kiete tawhid. Twa ki zordi pe tap-tap enn tipe marfa, pe fer manifestasion, twa ki pou vinn dir mwa kiete tawhid. Mo konn tawhid, mwa, mo enn tawhid, mwa. Sa se tawhid. Zot pa'nn ansegn aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a. Zot pa'nn ansegn aqida As-Salafiyya. Non. Zot inn ansegn tawhid, wi, zeneral, alhamdulillah, rekonpans zot. Nou pa an ger ar zot. Nou pa an ger ar zot, kouma bann la esey prezant sa. Mo pe koz kiete, fer kouma dir Xavier ti fer enn erer kan li dir sa parol la. Baig Parvez ena enn sertenn legarman dan li. Ok? Pran sa erer la, pran erer Khalid ibn al-Walid. Li'nn vers disan bann ki pe aksepte Lislam dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan Leprofet inn konn sa erer la, li dir, "Mo rien a fer avek erer, avek laksion de Khalid, mo rien a fer avek aksion de Khalid." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn disosie li de erer Khalid ibn al-Walid. Ok. Kel erer pli grav la? Vers disan bann ki pe aksepte Lislam, oubien seki mo'nn dir la la? Kel? Vers disan. Vers disan. Sete enn fitna. Sa lepok la, si ti ena sertenn dimoun dir, "Non, mo pa aksepte Lislam, mo pa vers disan." E dimoun aksepte Lislam, zot vers disan. Get Khalid ibn Walid so krim, li'nn fer krim. Mo pa aksepte Lislam, mwa. Khalid ibn Walid, li pe dir li dan Al-Huda wa Nour, li'nn fer enn krim, li pe fer enn touy mizilman, mo pa aksepte Lislam, mwa. Be sa to din, enn erer enn dimoun? Sa to argiman, erer enn dimoun? Non. Erer enn dimoun, li dimoun li. Vedir, dan da'wa Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn ena erer. Pa li. Wala, ki mwa la. Dan da'wa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn ena erer. Pa Leprofet, Dawa ki pe amene la, Khalid ibn Walid inn fer erer. Leprofet inn disosie li de sa. E dan sa lepok la, kan pe get dawa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa pe get zis Leprofet. Ena Abu Bakr, ena Omar, ena Ousman, ena Khalid ibn Walid. Pa get, get erer, get erer. Me si sa to pa al atrape, Khalid ibn Walid inn fer erer, mo aprann dan Lislam, li pou ena rezon. Non, non, li pa pou ena rezon. Li pa pou ena rezon. Alor, dan nou lepok, dan nou dawa, dawa de bann Ahlus Sunnah, dawa Salafia dan Larabi Saoudit, ena erer, pena erer? Pou ena erer, pou ena erer, pou ena erer. Dan tou lepok, parski kiksoz ki li koni, as-Salafia, se laperfeksion. Enn Salafi, inposib li parfe. As-Salafia, parey kouma Lislam, pa dir ki li pe koze sa, Salafi, se pa Salafia, perfeksion, pa parey. Lislam, se ki ete? Laperfeksion. Lislam, se laperfeksion. Ena erer dan Lislam? Pena erer. Se laperfeksion. Le mizilman, li parfe? Pa existe, pena enn mizilman parfe. Me kifer to pe exiz Salafi parfe, twa? Kifer to exiz Salafi parfe? Pena erer. Ena dimoun kone ki ete, subhanallah. Bann la dir mwa, pa kone kisannla, ki pa kisannla, mo zis gagn enn kestion kouma. Ena sertin masjid, kan ou rantre, ena pavion, sipa, kouma apele, Imarat. Be kifer sa, oubien ki, wi, enn kestion, dimoun gagn drwa poz kestion, me eski akoz sa to pou kit laverite la? Se pa ki, kouma dir, nou pran pavion, nou pe sa, mwa, zame dan lavi mo travay pavion, mwa. Ki li Palestinn, ki li Larabi, ki li, bon, pa, mo pa servi pavion personn, mwa. Nou pa krwar dan pavion, non. Se enn pei, bann zafer kouma apele, li'nn depans so larzan dan konstriksion masjid, li bizin prev, e se enn fason ki montre prev, sa mem, li pa plis ki sa. Si nou dir enn erer, sa pa ti bizin met sa. Akoz sa to kit sa masjid pou al fer namaz dan lot masjid? Ena dimoun dan Port Louis, li pa fer namaz, li pa fer namaz dan Imarat. Li pa fer namaz dan Imarat. Kifer? Parski non sa masjid la pa bon. Non sa masjid la pa bon. Sa se enn rezon. Get akida ki pe prone dan sa masjid la. Get lansegnman ki pe ansegne dan sa masjid la. Sa ki inportan. Non sa masjid la ki vinn inportan. Pourtan, li pa rantre. Get Shaitan pou anbet dimoun. E ki li bon, zot kone, non la, pa'nn mete sa. Pa sa, Imarat, pa so non sa masjid la. Kan Sheikh depi Dubai, inn fini al proklame li par li, pa enn erer, oubien nou pa'nn resi donn non, enn zafer kouma. Dan vites, li ena dir, nou pe aranz enn masjid dan Moris, Al Imarat. Alor, lefe ki inn fini dir sa, nou bizin al lor la. Se pa kouma nou swazir sa non la. Sa masjid la, so non Imarat, li. Oubien lot landrwa dan Imarat, ki masjid sa? Abu Huraira, be se enn masjid ki inn finanse par Darul Bir, depi Dubai. Nou met nou non, ki nou anvi, ki nou trouv bon. Se pa kouma dir, bann la ti inpoz, ou to bizin met Imarat, non. Se, kouma dir, dan enn sirkonstans ki inn arive, mo pa tro rapel mwa, apre sa, bann zafer pa tro konsern mwa. Me, get kouma, parfwa ena dimoun, zot, kouma dir, zot trouv erer. Zot trouv erer. Erer, parfwa se pa erer. Parfwa erer, wi, se erer. Wi, se erer. E alor, sel so dawa vinn pli bon. Sel so dawa vinn pli bon. Sa dawa pran madam al manifeste lor lari avek so tam-tam, avek so sante. Sa vinn meyer la. Sa, be, fer enn dimoun ena maladi dan leker, alor. Enn dimoun ena maladi dan leker. Alor, oubien bann ki pe invit dan dou, sa bann la meyer. Dan dou, enn pe kraz dan lame, pe frot lor figir, pe rod barakat avek soufi. Sa Lislam, sa to pa trouve. To trouv erer enn salafi, kelke salafi, oubien, non, fodre pa nou fer sa. Fodre pa nou fer fitna, li pou la. Fitna, li pou la. Alor, dan konze, li enn meyer lokazion. Asize, poz twa kestion, kot laverite? Pa dir, mo lipie isi, mo lipie laba, oubien mo lipie dan 10 bato. Non, to lipie pa kapav dan 10 bato. to lipie oblize dan enn sel bato. E ena dimoun, zot prezant sa kom Al-Huda invit ver sektarism. Enn bagay fek telefonn mwa, pa kone kisannla. Li dir, "Ba, ou dan enn sek, parski ou dir ou lor laverite. Parski ou dir, zis ou ki lor laverite." Mo dir, mo'nn deza explike plizier plas sa, mo zis poz ou enn kestion, ou reflesi lor la. Zwif ki li dir, li lor laverite oubien zot tou lor laverite? Zwif dir zis li lor laverite. Dir kretien ki dir? Li dir zis li lor laverite oubien zot tou lor laverite? Li dir zis li. Kadiani ki dir? Shia ki dir? Sak enn group dir li ki lor laverite, lezot pa lor laverite. Mo dir zis group ki lor laverite pa gagn drwa dir li lor laverite. Sak group gagn drwa dir li lor laverite. Zwif pe dir, kretien pe dir, moushrik pe dir, Kadiani pe dir, Shia pe dir, zot tou gagn drwa dir nou lor laverite. Pa sektarism sa. Kouma Salafi dir, zis Salafi ki lor laverite, sektarism. Ki rezonnman sa? Ki rezonnman? Be, zis bann ki lor laverite, non, ou kone mo mont lor mimbar, bann frer, nou pe invit zot ver foste. Bann frer, bann lot masjid la ki lor lagidans. E selman mo pe invit ou ver legarman isi, mwa. Ena enn masjid ki fer sa, dan Sunna Jamaat zot fer sa, khoutba koumsa. Dan masjid Tabligh Jamaat fer khoutba koumsa. Limem li, li kabousi la, li fer khoutba koumsa li. Selman li pe roule, nou aret dir nou lor laverite. Pe, nou fer dwa avek Allah Rabbul Alamin, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, li gard nou lor laverite. E bann frer, kan nou koumanse an 99, ti deza ena de montagn, de montagn inn grene, Al-Huda ankor la. Sa dan limem, li enn kado de lapar d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nou pe koumans da'wa an 99, kouma enn koz sel, ti enn kiksoz inakseptab. Ziska ler ena dimoun deteste mwa, pa oule santi mwa, parski an 99, mo'nn dir sel dan legarman. An 99, mo'nn dir sel dan legarman. Bann la dir, kouma kapav dir sa? Kouma kapav dir sa? Sel dan legarman? Ou kone kan li fer enn leson sa lepok la, komie dimoun? Dimoun kot sa sorti vini? Pa kouma dan lepok azordi zour, mem kisannla fer leson, e dir li pou gagn enn dizenn dimoun, enn 15 dimoun, 50 dimoun, 100 dimoun, samem tou. Kifer? Azordi zour, nou ena live, li la, li pe ekoute, oubien fasil pou fini gagn li. Lontan kan sel fer enn leson, par exanp, mwa vinn dan Rose Belle, li fer leson, bann frer ki la kapav temwagne. Si li vinn fer enn leson dan Rose Belle, pou ena dimoun sorti Semin Grenier, pou ena bis pou sorti depi Plaine Magnien, pou ena bis, sipa kat, sink loto, inn sorti depi Mahebourg. Koumsa ti fer leson. Ar sa kalite dimoun la, par lord Allah, nou manz ar li, li'nn tonbe, nou'nn res latet debout, latet ot. Alhamdulillah. Deteste nou kouma to anvi deteste. Se la osi to pa ankor trouv kler. Al-Huda ti lor laverite oubien Hizbullah, pe, se la osi to pa ankor trouv kler, me to enn gro aveg alor. Alhamdulillah. Listwar inn prouv ki nou ti ena rezon an 1999, kan nou dir sel dan legarman, li pe invit ver legarman. A tel pwin, bann sa lepok la, bann ki ti pe swiv sel, se pa Sunna Jamaat, se pa Tabligh Jamaat, se bann Tawhid. Li vini, li dir, Yawmun Nabi ena so plas dan Lislam. E bann la pa trouv nanye lor la. Bann la trouv nanye normal. Li dir, gagn drwa, se bizin selebre Yawmun Nabi. Bann la trouv normal. Kifer, sitan koumadir li ti enn dimoun, dimoun pa ti pe kapav krwar li fer erer, e ti pe prezant li kom ki li alim, pa alim. Mo ekoute avek mo zorey, li'nn deza dir, petet Mujaddid la dan sa pei la mem. Li fer referans ar kisannla? A limem. Petet Mujaddid, li pa dir lor sak 100 an, Allah avoy enn Mujaddid, enn dimoun, pa neseser enn sa. Mujaddid, vedir, nou dir, ale, si nou dir enn Mujaddid, li vre dir sak 100 an, Allah Taala avoy Mujaddid, vedir bann ki pou reviv Lislam. Li dir petet Mujaddid la, la mem, li pe dir limem. Li ti pe prezant li kom mujaddid. E mo deza ekout li. Li dir, "Zot pa gete bann zoli garson?" So prev ki li enn mujaddid, li enn zoli garson. E kan li vinn pagla, nou, nou pa dir li vinn pagla, nou. Nou dir li enn pini. Pa dir kan bann la dir se li vinn fou, pa dir se li vinn fou. Kan li pe dir, li pe montre, al get to pe trouv mwa la, oubien inn pas, kot sa ti pase? Al enn koz ar li. Bagatel? Inn pas Bagatel, al enn koz ar li. Si li dan masjid, al enn koz ar li. Li pas Bagatel, al enn koz ar li. Inn pas Bagatel, al enn koz ar li. E, we, ke ti marye, a. Sa fer, kan ena pou marye, si marye dan enn fami Hizbullah, alepok la, pa fasil pou demann aksepte, si pa gete, alepok la, Hizbullah, e ti dir sa fer, li tousel ki lor laverite, mo ti pe al dir enn koze la. Astaghfirullah, wala quwwata, hein? We. Non, avan to signal mwa, mo fini perdi. Wi, vedir, bann la zot prezant sa kouma dir se li vinn fou. Non, non, se li pa vinn fou. Se li pa vinn fou. Allah inn denigre li. Allah inn denigre li. Allah inn pini li. Allah inn imilie li. Parski li zwe avek din Allah. Li zwe avek din Allah. E tou ki zwe avek din Allah, zot terminn koumsa mem. Zot terminn koumsa mem. Ena boukou kiksoz kapav koze, me li pa bon koze. Li pa bon koze, parski li pa bon koze. Me selman, nou ki pe viv dan sa pei la, li bon nou tir leson. Alor, seki nou pe rod dir ar ou, lot kote, bann la inn kraze, inn lager antre zot, inn, sa ki pou mwa, pa pou twa. Sa bann la zordi vinn pwint nou ledwa. Sa bann la, bann ki zot mem, zot inn tir de zot lekol, pe kre teroris dan nou lekol. Zordi, kan zot fer rekonsiliasion pou zot pa perdi lekol, nou revinn enn, zot remet li dan lekol pou ansegn. Li ansegn mem zafer, nepli teroris aster, nepli Khawarij aster. Sa din sa. Avan, kan gagn lager, pe met deor. Kifer pe met li deor? Be non, li ansegn teroris dan nou lekol. Nou pa kapav koumadir ena profeser teroris dan nou lekol. Korek? Apre, be, kan pe dir, pou al perdi lekol la, gete antre zot, rekonsilie, sinon gouvernman pou pran lekol, si pa gete, zot rekonsilie. Kan zot rekonsilie avek seki yer zot ti pe dir Khawarij, avek seki yer zot ti pe dir teroris, li revinn enn profeser dan zot lekol, li ansegn mem zafer, nepli teroris aster, nepli Khawarij aster. Sa se zot din. Pa Al-Huda wa Nur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alor, koumsa, ena boukou kiksoz ki, kan nou gete, nou trouv laverite li kler. Laverite li kler. Wi, ena bann waswasa shaytan. Bann waswasa shaytan, ki kouma nou ti explike yer dan program. Zot vinn dir, Al-Huda wa Nur mars avek politisien. Zame dan mo lavi, mo pa res sipa Mars, Jupiter, sipa ki ete, mo res dan Moris, dan Moris, mo res dan enn landrwa. Al demann ninport kisannla dan sa landrwa la, vel, Xavier ena kit relasion avek kit politisien li. Xavier deza al devan laport kit politisien, kit politisien deza vinn devan mo laport, wi, ti pou vini. Linterval, kan eleksion, mo dir li pa vini. Kouma apele, zot ti koup internet. Sa mem zour la, ti pou vinn zwenn mwa. Mo dir, koup internet, pa vinn zwenn mwa, pa bizin vinn zwenn mwa. Mwa, mo ti pou zis resevwar li. Lefe ki li dir, li anvi vinn zwenn mwa antan ki enn imam dan landrwa, sipa ki ete. Li dir, li vini, mo dir, ok, vini. Answit, mo dir, pa bizin vini. Answit, mo dir, pa bizin vini. E mem si mo ti resevwar li, nou pa mars ek politisien, non. Al-Huda pa mars ek politisien. Pa bizin koumadir al fer bel resers sa. Kan dan enn lokazion, enn politisien inn vini, oubien nou invit enn politisien, politisien, apel sa nou mars ek politisien la. Nou pe viv dan enn pei, koumadir, kot ena lademokrasi, ena bann kiksoz ki li normal, nou fer, bann la osi fer, tou dimoun fer. Li normal la, li pa koumadir, nou krwar dan lademokrasi, oubien, non, Lislam inn ansegn nou, donn valer enn premie minis, valer premie minis, donn enn premie minis so valer premie minis, donn valer enn minis, donn li so valer minis. Lislam pa ansegn nou, koumadir, enn premie minis, ou koz ar li, koumadir, ou pe koz ek enn dimoun ki pe netway lari. Lislam pa ansegn sa. Enn premie minis, se enn premie minis. Nou donn li so valer premie minis. Nou dan fason la. E pa kouma sertin, akoz premie minis, lor minbar li pou kriye tagout, kan premie minis dir li, ena Shabe Barat la, sipa pou ena bann ki fet bidati, li pou prezan dan so program premie minis, e li pou fer gro gro sourir avek premie minis. Sa, bann la sa, pa nou. Bann la sa, pa nou. Alor, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, enn mizilman, si li fer zefor, Allah Ta'ala pou gid li. Ki bann zefor inportan ki nou bizin fer pou ki Allah Ta'ala gid nou ver laverite? Nimero 1, se viv avek taqwa Allah. Viv avek taqwa Allah. Enn dimoun ki li konpran, li bizin viv dan lobeisans Allah. Li ena pou reponn pou so bann aksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, par lord Allah, sa pou protez li. Kan nou ena taqwa Allah dan nou leker, sa li ed nou pou ki nou kone kot laverite ete, kot laverite pa ete. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana." O bann ki ena iman, si zot ena taqwa Allah, si zot ena taqwa pou Allah, Allah pou akord zot enn furqan. Allah pou akord zot enn furqan, vedir Allah Ta'ala pou donn zot sa fakilte la, sa konesans la, sa kapasite la, pou fer diferans ant laverite ek fosite. Vedir, vremem ena dimoun, li pa pe kapav fer diferans ant laverite ek fosite. Ki fer? Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, vremem li pe gagn difikilte la. Ki fer? Ibn Taymiyyah dir, "Wallahu ja'ala mimma yu'aqibu bihi an-nas ala adh-dhunubi salb al-huda wal ilm an-nafi'." Parmi bann fason ki Allah Ta'ala pini dimoun, parmi bann fason ki Allah Ta'ala pini dimoun pou zot bann pese. Parmi bann fason ki Allah Ta'ala pini dimoun pou zot bann pese, Allah aras de bann dimoun lagidans e lakonesans profitab. Allah aras lagidans de li. Alor, enn mizilman, li bizin taqwa Allah. Li bizin lafreyer pou Allah. Li bizin viv dan lobeisans Allah. Sa se enn parmi bann pli gran fakter ki ed enn dimoun pou trouv laverite e ki li et onore par Allah pou Allah Ta'ala met li lor laverite. Hadith Irbad ibn Sariya, se enn gran hadith. Kouma bann sahaba pe dir, e lokazion ki Leprofet inn donn sa, bann sahaba inn plere, zot leker inn touse par lafreyer. Enn dernie konsey ki Leprofet pe done. Efektivman, li donn enn konsey pou tini ferm lor laverite. Li dir, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin." Atrap mo sunna. Kan li arive pou donn sa, done, kan li arive, atrap mo sunna e atrap sunna de bann khulafa. Ok? Sa se konsey pou tini ferm lor laverite. Avan Leprofet dir sa, ki li dir? Sa se bann dernie konsey Leprofet. "Alaykum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid." Tini ferm, mord sa avek zot ledan. "Wa iyyakum wa muhdathatil umur", fer atansion bann nouvote. Sa se konsey Leprofet, tini ferm lor laverite. Avan li dir, ki li dir? "Ale, usikum bi taqwallah." "Usikum bi taqwallah." Mo konsey zot pou ena taqwa Allah. Donk, get, Leprofet dir taqwa Allah avan, kom konsey, lerla li dir, swiv laverite. Swiv laverite. Vedir, si ou pena taqwa Allah, ou pa pou kapav swiv laverite. Ena, vedir, ou pa pou kapav reziste fitna. Fitna madam, fitna larzan, fitna popilarite, fitna lamas. Ou pa pou kapav tini. Ou fer khoutba, 20 dimoun pe ekout ou. Ou fer khoutba, 200 dimoun ekout ou. Kapav tini lor 10 dimoun la, ena dimoun tini, ena dimoun pa kapav tini. Li pou koz enn langaz ki 200 dimoun pou kontan. Allah Taala protez nou, bann frer, da'wa, li enn kiksoz, kouma dir, pe zwe avek dife sa. Allah Taala protez nou. Se pa, kouma dir, li pa koni kan dimoun pe mont lor minbar, ki lamas pe atann, ki lamas kontan. Li ase, par exanp, linterval lager dan Palestinn, mo met enn sal Palestinn lor mwa, mo vinn menas Netanyahu lor minbar, e dimoun pou kontan. Sa nou konsern. الله أكبر، الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد. الله أكبر. An bref, bann frer, e li inportan pou nou bann zenn, e li inportan pou nou tou, pou sers laverite. Samem nou din sa, si nou sers laverite, nou konn laverite, nou pratik din ki vre. Si nou pa'nn fer zefor, oubien nou fer neglizans, nou fer pares, nou res lor legarman, nou din pou enn din ki fonde lor legarman. Alor, konze, se enn meyer lokazion pou ki, koumadir, nou lir, nou aprann, nou reflesi, nou fer dwa, nou fer zefor pou konn laverite. Alor, se parmi bann kiksoz inportan dan konze, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Ta'ala gid nou ver laverite. Inshallah, apre Fajr, nou pou ena enn dernie parti de sa explikasion. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.